Ravguangc tuang latkaeng tei kumna sei ni kingchamlou dat khou, aniu latdiutatmei tuang book khou ruina Bible study hei kumna takeina bammei tuang the. Kumna kaluan tei kumna follow swna bam gay khang the twmei tei kumna lwm gay the. Kumna scripture reading tei sei tuang text aniu kathay cham khang hei Latdiutatmei 7 tuang 44 khou ruina 50 nganv khou tei kumna aniu kathay khang tei lou bam the. Mi tuang chapter khou tei verse 1, 7 chapter verse 1 khatni mi tuang latpy heading ta Stephen ruina Sanhedrin khou latsamei tuang Stephen latding twna ni kumna hylou the. Takumhna Stephen ruina mi tuang latding hei, mi tuang chapter hei saeng si e. Jihudimei nunc tuang leaders, Jewish leaders, Pharisees mei, Sadducees mei, mi tuang council member, Sanhedrin twna Israelmei tuang pei kathak kauh liangmei tuang bam khou Stephen ti hei zay guanglouna lat hei thanna bam tuang the. Mi pakanmei hei takumh twna cho, tabui swmei zaeng khou cho Stephen mi tuang pei kai khou guang bammei twmei hei aniu thay the. Kamei hei phuamling ruina suamloumei deacon akhat, Ravguangc tuang ministry khou tana bammeipu, lwmmei rui padikmeipu twna kumna sa e, pumtan rui padikmeipu twna kumna sa e. Heikumhmeipu tei hei pei kai khou zay guang lana, gansw ganthauh nunc oza daihmei nunc ruina kati hei kumna lat thanmei tuang. Maansei guay ruina kati hei khamdamloumei tuang false accusation twna kumna samei tei. Mipu hei thu Ravguangc tuang ravkai ta khatni Moses tuang riakdanv ta nsina sameipu the twmei tuang lat bam khou tei khamlou lana kati hei nimmei tuang the. Kumna mi tuang pei kai hei kumna zay guangna bammei tuang the. Mi tuang accusation kakhou tiilouna bammei khou tei Stephen khang hei lat samei tuang ganv hei kumna tiilou twna mi tuang chapter 7 hei aniu pai tui the. Sanhedrin twna Jewsmei nunc tuang pei kai khou kathak kauhmei pei kai the hei. Council member hei ganv 700 khou ruina 750 daw kumhmei nai tipui za the. Gansw ganthauh nunc, ravchap ravriak tuang kapi kaga nunc, kandihmei tuang leaders nunc dungc taruh runa bammei tuang ding khou ta Stephen ruina mi tuang lat hei sana bammei tuang the tw tuang e. Kumna sei tuang text ta aniu zauc e tu the, 44 khou ruina 50 nganv de kumna lou bam the. Mi tuang chapter khou zauc e tu the, Stephen ruina tabui tuang pary ra kei kan bo twmei khou hei aniu thay e. Abraham khou rui kahouh thau lana Israelmei ta kawloumei tuang lam tei, Abraham ta kawloumei tuang lam tei, khatni Moses ruina Egypt kandih khou Israelmei nunc bang swlana ryanrana bammei tuang ganv khou zay paloumei tuang, tazik ramv khou kaniw hei kumna tat lana bammei tuang, tei Ravguangc ruina kaniw ta nduanglou bam khwan sinina thu, kaniw hei ravmaengc kasiamh dat lana, ravmaengc kasiamhlou thu aniu kalum kani the twna Moses ta kaniw ganv pat the, Moses lat la mak khe. Moses ta ganv patmei thu Ravguangc ta ni ganv patmei the twna kaniw hei Ravguangc ta reject swna kumna guang kan the. Kumna Stephen ruina mi tuang pary tei kumna Israelmei tuang history tei mi tuang chapter khou zauc e tu the, sum up na swna, highlight swna, mi tuang Sanhedrin mi tuang pey khou ta Stephen rui na address swna sa bam tuang e ta tuang e. Kiu kalam thukmei nai tuang kiu. Tabui swmei zaeng khou rui na mi tuang pary hei Stephen rui na ra bam tuang cho tw e thei, mi tuang ganvsw ganvthau swna, oja daihmei nunc guay hu khou kata nim guang lana tina sana bammei tuang kata sana bammei hei. Mi tuang ravkai khatni Moses tuang riakdanv ti hei kamei rui na nsina nsa the, mi thu Ravguangc ta kamei nsina sa bam tuang the twmei hei Stephen ti hei kumna nkhamlouna samei khou tei kamei hei mi tuang response ta sadau damei swna kamei ni nchumhmei khou tei mi tuang chapter 7 khou aniu pai tw e thei kamei rui na mi tuang latdau tei nchumhmei tuang lat tei kumna sana bammei tuang the. Kumna rikdeina padeih aniu tuang verse khou tei zauc e tw e thei, mi khou tei hi e. Khoutei paklui da khou aniu pupouc nunc tei kaniw tazik ramv khou bam khou, kaniw pang khou Ravguangc tuang pheykai nai khwan e twna kum sa e. Mi kai tei Ravguangc rui mi kumna sw o twna lialoumei kahak tei swlou tuang e. Pheykai, English khou sa e tw e thei, tabernacle twna ni kum sa bammei tei. Mi khou hei Stephen rui na tabui swmei zaeng khou rui na pheykai ta kumna mention sw bam cho twna aniu kakhan pui thei, Israelmei nunc guay rui na Egypt kandih khou rui na mi tuang promised land, Kanan kandih tat khang tana bammei tuang saengkak khou tei Ravguangc rui na kaniw ta zaylouna bammei khou tei Exodus tuang book khou tei aniu zauc e tei how puni the, chapter 25. Mi khou tei Ravguangc rui na Moses khou instruction kumna than thiak thing a tiiloumei tei chapter 7 ta 8 dau hei kumna instruction hei kumna Ravguangc rui na dinclou the. Mi tuang pheykai hei takumhna ta nina, tabui tuang thiak khou ta nina twmei hei, katuk kalik hei kumna specific swna kumna Ravguangc rui na salouna kumna taanc kanmei tuang. Kum twna Ravguangc rui na saloumei tuang instruction theilana kaniw tana piu guangmei ta, Stephen rui nina khou hei pheykai tuang lam samei hei, Israelmei nunc guay rui na Jihudimei tuang ravchap rariak, oja daihmei swmei nunc guay rui na nthuk nga la tuangmei tuang pheykai hei, mi hei Ravguangc bammei bam the twmei hei kumna la the. Center of worship, Israelmei nunc guay rui na worship swmei tuang center daihmei khat the. Ravguangc bammei bam the twmei hei kumna kaniw nthuk nga la the. Mi khou Tabernacle of the Covenant Law twna kumna sa e, English translation ta ni aniu zauc the. Verse 44 khou aniu hyloumei khou tei Tent of Meeting, ram tei Tabernacle of Moses twna ni kumna thayna the. Mi hei Moses rui na Ravguangc rui na kakhou saloumei khou tei, kasiamhloumei khou tei, mi tuang pheykai hei tabui tuang style khou, tabui tuang thiak khou kasiamhlou kan bo twmei duina kha aniu ningtow cham khou twna kumna salou ni the. Kalang kathumh nai tuang mi tuang pheykai hei, reymei khou hei outer courtyard twmei kumna nai the. Mi tuang reymei tuang thak khou hei naimei hei outer kapaengmei tuang lamhaeng akhat pheykai lungc khou. Mi khou hei gate entrance hei kumna nai puni the. Curtain rui na gate swna. Mi tuang outer courtyard kapaengmei tuang first section khou naimei hei gate nai the, kumna bronze rui na kasiamhmei tuang tanzin ni, sum de ni bronze ti ha. Mi tuang bronze ruina kasiamhmei tuang altar, ravchapang khat hei kumna nai e twna kumna sa e. Mi khou tei, Jihudimei nunc ruina khouringh khouna kat lana, raw lana tiimei tuang khaengmei tuang bam khat hei kumna nai the. Kumna bronze ruina kasiamhmei dam e the. Kamkuak khat ni kumna nai puni twna kumna sa e. Mi khou tei, tingku nunc ruina gut lana kaniw baanc khatni kaniw phay ha khiu thanmei tuang bam swna, kaniw ruina rituals kage naimei tuang ta nimei ganv khou tei khiumei bam e twna kumna sa e. Mi tuang outer courtyard twmei tuang first section naimei khou hei, mi tuang items kanei kathumh hei kumna naimei ta how e. Kumna kaneimei tuang section hei tabui nai da bo tiki, mi khou hei aniu rui sa tana damei the holy place, nthanmei bam twna kumna sa dat the tu e. Mi tuang kapaengmei tuang khou ruina kumna mathangc gu damei khou ha, nthanmei bam twmei kumna nai dat the. Mi khou hei, thow ruina guan nina cho tu e thei, Ravguangc ruina thau teiloumei, tingku nunc na kha gut khang de twna kumna sa tuang mi tuang secondmei tuang section khou thu, mi tuang room khou thu. Ravguangc ruina thau teiloumei tingku nunc na kha gut khang the twna kumna sa e. Mi tuang nthanmei tuang bam khou tabui nai da bo, tabui tuang items lou bo tu e thei, lampstand, kaniw ruina menorah twna kumna samei tei mi hei seven lampstand. Kasak ruina kasiamhloumei, duamloumei mi tuang stand tei, kasei chanei naimei tei kumna nai the twna kumna sa e. Mi tw ruina light dalouna kumna tiganmei tuang thaumei tuang stand. Kumna kaneimei khou, tian loaf kummei tianloumei tuang table paeng khatni kumna nai twna kumna sa e. Mi khou tei, kasing azuhlou cho tu thei, tian hei kapak ruhna kanei hei kumna lou rap hei ta. Mi tuang table khou ta. Hei ruina dinhmei tabui cho tu thei, Israelmei tuang tribes ruhna kanei tei mi ruina represent sw tuang the twna kum sa e. Kumna kathumhmei khou mi tuang nthanmei tuang bam khou loumei hei tabui lou bo tu thei altar of incense. Ravchapang khat nai da re. Mi hei kasak ruina kasiamhmei tuang ravchapang mei the twna kumna sa e. Mi khou hei, namh gaymei tuang incense ni, karim namh gaymei tuang hei hei thak dam khe twna kumna sa e. Mi khou hei, karim namh gaymei tuang burnt offering tei kumna raw lana kumna tisuang lana bammei tuang bam the. Mi hei nthanmei tuang bam, mi tuang phey kai lungc khou tingkuna ruina gutmei tuang bam khou ta mi hei kumna nai the. Kathumhmei khou, kathumhmei tuang section khou tabui nai bo. Mi khou hei the most holy place twna kumna sa the. Holy of holiest. Nthanmei Khrista nthan liangmei tuang bam twna kumna sana bammei ta mi tuang phey kai lungc khou. Mi tuang kathumhmei tuang room, mi tuang section khou hei thu, taw samei kumna nthan liangmei bam di the twna samei hei Ravguangc bammei bam the tw tuang the. Nthan liangmei bam twna samei hei Israelmei Ravguangc hei bammei bam the twna kaniw hei kumna la the. Heikum twna tingku chief priest, tingku daic liangmeipu hei mipu sinina tingkum khou guliang guayna de na kumna sa tuang. Once in a year. Hei kiu sini tabui tuang timik Day of Atonement twmei hei, Israelmei nunc, Jihudimei nunc tuang, kaniw tuang riak theilayna mi hei nai the. Kaniw tuang paap guay kuakloumei tuang tingmik, tingku pu rui na gu lana mi tuang nthan liangmei tuang bam khou tei rituals tuang taanv hei kumna taanc the twna kumna sa e. Mi tuang nthanlingmei bam khou tabui bui nai bo thu tei Ark of the Covenant twmei hei, hei hei nai the. Latding khuk. Mi tuang khuk khou hei tabui nai bo, tabui builou bo tw e thei, Mount Sinai, Sinai tuang sing khou Ravguangc ruina Moses khang tiiloumei tuang Ten Commandment. Mi tuang Ten Commandment kapak kanei ta, mi tuang Ten Commandments ta lou the twna kumna sa e. Kumna Israelmei nunc ruina mi tuang tazik ramv khou tatna bammei ganv khou, manna kaniw khang titulou ding so. Mi tuang manna tinina mi tuang latding khuk khou na lou e twna sa e. Kumna kathumhmei khou mi tabui tuang items lou bo tu the mi tuang latding khuk khou hei, Aaron tuang builuang nina kumna lou the twna kumna sa e. Kumna mi tuang latding khuk ru khou ta tabui lou da bo tw e the. Mi hei mercy seat twna kumna sa e, twna kumna sa e. Mi tuang latding khuk tuang lid kummei cover kummei pza the. Mercy seat twmei hei lou the, mi hei kasak ruina kumna luploumei tuang, kasiamhloumei tuang latding khuk. Kasiamh suina kasiamhloumei the. Mi khou tei tabui nai bo mi tuang ru khou tei, cherubim kanei ruina kasu kanei ta kumna huam pat lana kumna khum bammei maengc hei kumna nai the twna kumna sa e. Mi hei nthanmei Khrista ni nthanliangmei bam khou, naimei bam khou loumei tuang items pang kasak tei kumna nai the. Mi hei Jihudimei nunc guay ruina mi tuang phey kai hei kaniw tazik ramv khou tana tana bam khou Ravguangc ruina tiiloumei tuang instruction theilayna kaniw ta lana, kaniw khang thu mpeyna khan nthukmei tuang bam the tu tuang the. Class sa kamei kumna mi tuang nthanliangmei tuang bam khou Ravguangc ta kasumei bam, Ravguangc bammei bam the twna nthukna lana bammei tuang bam the. Heikum twna Stephen ruina mi tuang phey kai tuang lam hei nina kalam naina kamei sa tuang e. Aniu kabangc pa kei the kumna how dat puni. Kumna mi tuang phey kai hei Moses tuang ganv tei kumna luai dat sinina naina bam the. Joshua leader kathanc guang dat the, kaniw promised land gut tangmei nganvna, mi tuang Kanan kandih gut tangmei nganvna, Joshua tuang leadership bang khou ruina mi tuang promised land khou tei ni phungc gulou tang the twna scripture ruina aniu tuang text khou tei ni zauc e tei kumna how the. Mi tuang phey kai hei tabui nganv nai cho tw e thei, David ruina guangc phungc bammei nganv hei kumna nailou e ta se. Mi tuang phey kai hei. Kumna kaniw Joshua tuang leadership bang khou Silo twmei tuang bam khou kumna gulou bi za the mi tuang phey kai hei. Kumlana guangc David tuang reign hei guangmei ganv khou thu, guangc David hei temporary swna kabam hei shift sw dat bi za the Jerusalem khou. Mi tuang phey kai hei. Kumna David hei kalungning khou Ravguangc tuang kai hei kasiamh thau ni the twmei hei kamei aniu Bible khou ni zauc e thau the, kamei Ravguangc khou sa the. Kamei rui kasunmei, kamei rui kahawmei tei Ravguangc ta kalummei tuang kai hei, mi tuang phey kai khou ruina material building gaymei hei kamei ta ni the twna samei ganv khou tei Ravguangc rui thu sunlou kan mak khe, nuhlou kan mak khe tw tuang e. Kalam kiu thu David hei rih hei kamei hei katuang ganv khou mpeyna kha sw the. Kamei hei zei sw keylou gay the, heikumhmei zaeng khou ruina Ravguangc ruina, nchunzaenghmei guangc ruina atuang ravkai kasiamh thau nimei thu, nchunzaenghmeipu ruina kasiamh thau nina de twmei tuang swn tei, Ravguangc tuang swn tei naimei khou tei, David mi tuang temple tei kasiamh thang ngam mak khwan sinina kana kin khou, guangc Solomon tuang kin khou tei, Jerusalem tuang building hei phey kai khou tu ruina, mi tuang material building kai hei gaymei tei kumna, kasiamh kanmei tei kumna aniu thay e tw tuang e. Kumna mi tuang text khou nina Stephen ruina mi tei sa bam tuang e tw tuang e. Ni verse 45, 46 khou tei kumna zauc e tw e the. Verse 48 khou ta Stephen ruina kumna sa tuang. Mi khou ta tiki kauh liangmei Ravguangc thu maansei rui swloumei kai khou lung mak ge, muhzwng rui mi kumna salou e, kum sa e. Poubauhmei rui sa e, tingkauh hei atuang bampaeng e, bampaeng e, kandih hei aphey ba paeng e. Nang rui akhang tabui kumhmei kai swlou nina cho, ai lungpui bam khang tabui khou swlou nina cho. Mi hei Stephen ruina quote sw dammei tuang Old Testament tuang scripture, Isaiah rik 6:1 khou tei ni how puni mi tuang latkaeng hei. Muhzwng Isaiah rui swlou. Mi khou hei Stephen ruina nthukmei tuang ravchap rari kapi kaga swna dungc a bammei nunc guay khou, kamei ruina bauna Ravguangc tuang Bumaengh Paan ruina kasukloumei khou tei mei sana bammei khou hei tiki twna kumna sa tuang, kauh liangmei Ravguangc thu maansei rui swloumei kai khou lung mak ge, kamei bauna sa tuang si mi hei. Kamei phey kai tuang lam khou ni verse 44 khou tei mention swlou the. Israelmei ruina nthukna laguang kanmei tuang Stephen hei kalam thei than thik thik bam tuang. Mi tuang tabernacle, mi tuang Jihudimei nunc ruina gut lana, kalum lana, sacrifice, nthanliangmei bam khou tingku ruina, kandihmei tuang paap kuloumei tuang taanv tana bammei tuang, nthuk kanmei tuang rituals, khatni kalummei tuang bam tuang lam hei Stephen nina nthan thiak thiang a thay kan tuang. Nguay, hei ta nthukmei the. Tiki, Stephen ruina khou minna sana bammei hei, Israelmei nunc guay ruina Phariseesmei thay mak khe, Sadduceesmei thay mak khe, kandih tuang dinhpouc kapi kaga swmei nunc thay mak khe. Temple idolatry twmei khou hei, Stephen ruina tanna katuang concern hei emphasize na sa bam tuang khang the twmei tei, kumna kathay patmei tuang nai tw tuang e, aniu kathaymei ganv khou. Kasap kariak swna Moses tuang riakdanv khou tat gutna bammei tuang, mi tuang rituals, continuous ritual, repetitive rituals, mi tuang tradition khou kalummei tuang kai swna kumna tatna bammei khou tei, mi tuang phey kai, Ravguangc na instruction tiiloumei khou tei kaniw, mi tuang idolatry swna guan da ra tuang, mi hei idol khat. Jewsmei tuang, nthukmei tuang Ravguangc ruina kaniw khang commandment, Ten Commandment tiiloumei khou tei idols twmei hei, ravmaengc twmei hei nai nuh mak ge twna first commandment khou nai ding so. Stephen ruina tanna leaders nunc khou sana bammei kiu hei tei the. Ravguangc bammei hei nchumhmei, Moses tuang riakdanv bangc khou mi tuang nthanliangmei bam khou ta Ravguangc ta kasumei bam the. Kiu thu khou Stephen ruina nthukna sana bammei hei, Ravguangc hei box akhatna khou, heikumhmei bam khou confine sw nina re, heikumhmei tuang bam khou twna bam nina re twmei hei mak ge twmei scripture khou nai e twna Stephen ruina council member nunc khou tei kamei ruina sa da bam tuang e tw tuang e. Ravguangc thu omnipresent de, kamei thu kabam kathuicna khou bammeipu de. Mi tuang nthanliangmei tuang bam khou twna bammeipu ramh mak ge twmei khou tei sana bam tuang e. Kauh liangmei Ravguangc thu maansei rui swloumei kai khou lung mak ge. Mi tuang kamei ruina proof swna sa bam ki verse 49 following khou tei, Isaiah 66:1-2 khou saloumei tei quote swna samei hei e tw tuang e. Khoutei tu kumna sa bo, pa kaluai da khou, tingkauh hei atuang bampaeng e, katuang guangcdung e twna kumna sa tuang. Khoutei Ravguangc tuang bampaeng katuang throne, mi tuang throne of God kiu thu tingkauh kiu di the. Kumna kaphay pa diloumei tuang bam kiu thu mi tuang kandih hei di the twna Isaiah tuang Bible kumna sa tuang. Kummei tei thu Ravguangc hei sarinmei ramdai de, aniu maansei ruina kakhanhmei khang suang sini ning guang tang makmei tuang paeng thangc hei Ravguangc ti hei contain sw ngam mak ge, hei tuang holiest of the holiest bam khou tana kha ram kate, mi tuang ravkai khou na hei tuang bam khou tana kha Ravguangc hei bam e twmei hei, hei ta ram mak ge twmei Stephen ruina tana sa nimei khang e twna kumna sak palou e tw tuang e. Aniu maansei ruina kasiamhloumei kai khou tei Ravguangc bam mak ge. Maansei rui swloumei kai khou lung mak ge sa. Katuang guangcdung thu tingkauh, tingkauh de twna kumna sa e. Katuang pheypan thu aniu mi tuang kandih de sa. Mi hei e Stephen ruina sana bammei hei kabangc pak e the. Nang rui akhang tabui kumhmei kai swlou nina cho? Ai lungpui bam khang tabui khou swlou nina cho? Mi guay hei ai rui swlou tuang hamhna cho? Ravguangc ruina ramh guayna hei damclou tuang de tw ta ra tuang khamh khou samei ni. Verse 50 khou ta. Mi tuang tingpuk kandih naina bam guay Ravguangc tuang di ne, kamei ruina kasiamhlou tuang ne, kamei ruina damclou tuang di ne. Kummei tei thu Israelmei nunc rui ningmei thu, ravchap ra rui kapi kaganv ningmei thu, o, Ravguangc bammei hei mi tuang thatliangmei bam khou na bam tuang the, kata riu nimei hei mi khou tei gun nina the. Ravguangc hei mi bam khou tei bammei pu the twna thukna la tuang. Hei tuang paeng thangc tei kakhanh puni de the tw tuang hei Stephen rui sa bammei hei. Ma katan sina sana bam kiu Stephen ta damcluatlou lana, nang ravkai ta khatni Moses tuang riakdanv ta nsina sana bammei pu the twna samei hei. Jihudimei nunc e sw ni mak tuang se, Moses tuang riakdanv ta samei tei sw ni mak khe. Jisu rui ni sa ding cho, mi tuang Moses rui tiiloumei tuang riakdanv tei ai sw kalai khang ram mak ge, tina alter swlou khang ram mak ge, tina fulfill swlou khang de twna Jisu kahak rui ni kumna saloumei tei, to fulfill the law, mi tuang riakdin tei, riakdanv tei ai rui tiguang thuilou khang de, Jisu rui sa kan e. Hei tei Stephen rui ni sa bam tuang e tw tuang da. Tau, mi tuang tabernacle, mi tuang phey kai khou, tau, Ark of the Covenant twna sana bammei hei Israelmei nunc guay rui nthukna lana bammei. Mi mercy seat twna sana bammei. Mi hei mpeyna kha significance nai kanmei e. Mi tuang bangc, mi tuang khou khou tei Ten Commandment nai the, manna nai the, khatni Aaron tuang builuang tei nai the. Mi tei hei gumlou tuang si, mi tuang mercy seat rui. Mi tei ruina gumbilou tuang. Hei hei nthukmei, aniu New Testament tuang interpretation sw da khou tu e the. Poubauhmei Jisu Khrista ruina mi tuang kamei ruina to fulfill the law, mi tuang riakdanv ti hei tithuilou khang de twna samei kiu, mi tuang latding khou khou ta nina aniu how e tw tuang e. How the. Mi tuang ravchappaeng, mi tuang mercy seat khou tei the. Khouringh swluai lana, ramei ta mi tuang zei tei tingkuhpu ruina sprinkle swlouna, kuakloumei tuang taanv hei talou na, zauzian tuang taanv tei talou hina se. Poubauhmei Jisu Khrista rui nina, aniu maansei kaguayna tuang paap hei katuang zei kailoumei paan khou ruina kuaklou the twmei hei New Testament khou Gospel writers guay ruina thanna dinc the. Zauzian ruina gumbilou de the tw tuang the. Mi tuang law tuang puarit hei adih kam khang rit kan tuang so Matthew 11:28 ni. Thow so, puatritmei phungc a bammei guay adaeng khou guang u, ai zaeng thaekmei tiilou puni twmei ni, sana bammei tuang text ta, background sai tu tha. Kariak radan, law tuang puarit hei, guloumei latow da ngam makmei tuang thaek khou bammei tuang ni the. Kalam khou thu Paul tuang theology thalayna, Paul rui samei hei, mi tuang riakdanv rui thuna theihmei phungc lou the, curse siang phungc lou the sana. Hei samei thu mi tuang riakdanv hei si e sa tuang rap makmei. Ravguangc tuang latkaeng than de gay de tiki thu. Aniu maansei hei piu thui ngam makpui zaeng khou ruina mi tuang riakdanv tuang, Moses tuang riakdanv hei piuna aniu Ravguangc pam hei alam ngam makmei ta. Aniu khang siang di the tu tuang the. Mi tuang siang aniu la nimei khou tu ruina, Jisu ruina guang dat lana, katuang zei ruina covers lou damei hei, kazauzian tuang taanv talou damei hei sarinmei tuang di he. Mi tuang law ruina fulfill sw da ngam makmei tei, Jisu ruina, maansei nunc guay ruina fulfill sw da ngam makmei tei tu tuang e. Jisu ruina mi tuang riakdanv tei fulfill sw da, ai mi tuang riakdanv ta tina tinthuilou khang kiu, ai guang tuang e twna Jisu sana bammei hei. Hei tei e tu tuang e. Mi tuang ritmei tuang purit phungc a bammei guay ta adaeng guang ho twna Jisu rui sana bammei tei, mi tuang riakdanv tuang ritmei purit phungc a bammei ta sa tuang e na. Mi tuang context ta zauc e tu tha. Adaeng guang thu zaeng thaekmei la tu puni, atuang zauzian kiu la thu twna Jisu Khrista rui sa tuang e tu tuang e. Mi tuang mercy seat ta symbolize swmei thu, bammei Jisu Khrista ruina kazei keylou lana, katuang zauzian paan na mi tuang riakdanv tei hei gumbinlou the twmei hei, Holiest of Holiest mi tuang latding khou khou naimei tei symbolize, thukna symbolize sw tuang e twmei tei, kumna aniu ningtow cham khou twmei tei kumna salou ni the. Mi hei Stephen ruina sana bammei hei, kamei literally ravkai ta kamei against swmei tuang mak ge, Moses tuang riakdanv ta kamei against swmei tuang mak ge, kata heikumhmei tuang false accusation kata sana bammei hei, kamei ni defense swmei swna, mi tuang Israelmei nunc ruina lungc guang kanmei tuang ruanri tei, mi tuang pheykai kalum kanmei tuang ruanri tei, kalingmei tuang pary tei kamei ra tuang e. Kumlana rituals kaniw guduhmei zaeng khou ruina, mi tuang temple worship ram ge the, mi tuang tabernacle khou chief priest nunc guay ruina ram ge the, Phariseesmei nunc guay lungh gutna swna bammei kiu, kaniw ruina business ram ge the, kaniw ruina power sinmei tuang, kaniw rui control sw ngam nuhmei tuang lungc khou, kaniw ruina tabui sana palup gaymei tuang bam akhat sw dat the twmei hei Stephen hei kaniw tuang weakness a zauc pat tuang. O, hei hei idolatry guan hei ke, ravmaengc guan hei ke. Kum twna Stephen ruina kabangc pak kei de rui the, verse 50 tuang following tei pak kei the, phut dat puni the. Hei ta sai akhang tiilou khe, continue sw dat puni next. Asei Stephen ruina heikumhmei tuang nthuk kanmei tuang lat bam kalat pana, kapi kaga swmei nunc guay ta kamei rui phut ngam. Khatni mi tuang Bible tuang pary guang kanmei tuang history ta, Israelmei tuang history ta sa pat lana, nchamlouna, heikum lak nina de, nangniw tuang attitude ta, nangniw tuang action ta kapaeng thu gay e. Tiki reality thu nangniw greed of power, control sw nimei tuang, meic ganv khat ta sizin khang a, exploit sw khang a, sw bammei tuang attitude khatni action tei how patmei khou tei, hei hei idolatry the. Ravguangc rui kabamv khat khou bam mak ge, kamei hei omnipresent. Ravguangc hei kabamv kathuicna khat bammeipu e, nthukmei e twmei tei aniu asei tuang Bible study khou ni zauc e the, Stephen tuang lat khou kumna how the. Kumna aniu ni karak rak e the, heikumhmei tuang tendency hei nai e. Kum mak dai. Church khou di the, Ravguangc bammei bam hei twmei kumna kakhan gay khang e ning e. Kum mak dai. Mi tuang ravkai building khou hei Ravguangc bam the twmei kakhanmei tuang lungning ni kumna nai ning e. First thought thu kum ning e na. Hei kiu ni la ne sam ki da ki thu, hei tuang concept ta aniu extreme swna lamei ganv khou, aniu ni Pharisimei kumna, ramh ki thei Old Testament tuang rituals kaniw ruina kakhatmei tu kumna hei tuang category khou ta kainuhmei tuang possibility hei nai tuang di da. Church khou hei Ravguangc bammei bamna di the twna aniu kakhan ni tu thu aniu tuang panty khou nang khou, ramh ta aniu kaikhunc khou, aniu tuang office bam khou, ramh ta tabuibui bam khou Ravguangc hei mak khe twmei tuang concept hei pat puni hina se. Kummei ta thu hei hu lana ding he. Kumna Stephen rui khou sa bammei nina ravkai hei New Testament tuang interpretation thu kaling thu, hei tuang building ta ni church building nthukmei thu aniu maansei ta ding so. Ravguangc tuang nthanmei ravkai thu aniu pumc di the twna Paul rui ni saloumei khou ta, hei nthukmei di hei ta tuang e. Aniu pumc hei ravkai di na si, kummei thu Ravguangc lungmei bam aniu khou de tu tuang de. Aniu maansei khou di na Ravguangc bammei ha, Ravguangc tuang bumaengc lungmei ha aniu khou de tu tuang e ta. Kimei tuang church building khou hei aniu ravkai guang ku the, guang a, lathuan khwan zing guang a rav kalum tat the. Hei tuang practice sw bam gay de. Hei ta ai against sw bam ge de, gay de. Ki thu nang tuang concept ta, o, ravkai mi tuang building khou Ravguangc bam the, ai guang kalum ni he twmei tuang concept e tei thu, hei ta guang tang sang makmei tuang ni nai puni tu tuang e. Nang kai khou Ravguangc mak khe na, ramhmei thei nang khou Ravguangc lung mak khe na, ramh tei kabam baih khou Ravguangc mak khe na twmei tuang question pat dat puni hin se. Aniu siksin khang thu nai the tu tuang the. Nthukmei thu, aniu New Testament khou saloumei hei, aniu pumc hei nthanmei ravkai the, Ravguangc lungmei bam the twmei tei kumna aniu amuh mak nga ningtow hang nai twmei tei duina kam guayna khou share lou tuang, Ravguangc rui siamloumei si the.